Lai thangnai kisaswk sal romwi social media tei social influencer rokni bisingtwi nugwi mankha bukhuk Sanjana Debbarma mungwi khoroksa sikli cancer bemar manjakmani. Phiyaba rang puisa kwrwi wngmani bai kaham sak naimung nai manya wngmani koktwma. Paithago char salo Sanjana Debbarmano chubachu khlainani bagwi thangwi sogwikha BJP ni tangphang Bipin Debbarma. Chwng thangnai koyekta din, onek din dhore no social media wngthu ba bibhinno jara chini social influencer rokni madhyome bo nukha social media o je chini hanok Sanjana Debbarma tei chini tei khoroksa cherai hanok chini Monusri Chaudhary, borok kwnwini kaisa bemar kotor wngwi nai borok sak haima, mane rang puisa crisis ni bagwi hai kwrwi ni bagwi borok onek din dhore no treatment khaijagwi maya wngwi tongo. Tei o tini ang borokno bektigoto babe kwnwino no khoroksano online ni madhyome khlaikha. Borok jehetu borok aswk swabhabik nogo hamya chaima twinai ekta dura dura tongma ba. Tei Sanjana Debbarma ni je bini guardian, bini bupha phai ani thani o receive khaikha. To ang bo je bektigoto mansak ang borokno chubakha. Tabuk ang o Sanjana Debbarma ni je case bini guardian bai kok sai ang bujimani. To borok rang puisa ni bagwi no bises khai treatment khaijak mengwi tongo. Swabhabik ekta kwrwi borok hwnba ba borok bagwi kaisa bemar kotor wngkha khai kosto wngo. To aboni bagwi ang arthik babe jototuk mansak to khaikha, aboni pasapasi ang tini ni Chief Minister no chithi swinai ebong jate bahai khai bono Sanjana Debbarma no bahai khai health, bini health chikitsa ni bagwi bahai khe bono bini sak khaimani kaham khaimani bagwi abono chwng chesta khainai. Jehetu chini rajyoni jonopriyo mukhyamantri Professor Doctor Manik Saha ji je Monusri Chaudhary no already sorkari babe bo chithi rikha, Central Minister, Health Minister no, JP Nadda ji no. Abai phano ang Sanjana Debbarma ni bagwi bo jate chini mukhyamantri ni madhyome kaisa sohojogita mana bagwi ang tini chithi swinai, jate bini je sori haima naijakmani abono bahai khe immediately chwng recovery khairwi mani bini sakno. Aboni bagwi hasteni joto lukurokno ang koboknai, jotono chwng je je mansak 1 taka 2 taka je mansak bono chubanani, karon nini 1 taka ni donate bai kaisa borokni jibon bachi mano. Chwng 1 taka, 10 taka, 100 taka, hajar, lakh taka onek somoi chwng onek jaga khorcho khai rwo. To aboni bagwi borokni bisingo chwng as a human being manobatar dik naharwi bono kaisa chubana bagwi ang jotono hasteni lukurokno, ani ma pha, ani sak chalai, ani kwkwi mwnai songno jotono no students, chini jara students tongnai theke romwi ekdom jara chakri khainai rok je je mansak 1 taka 2 taka je nini samortho onujai norok je mansak bono, bukhuk chini Sanjana Debbarma no norok chuba kha hwnkhe ang kha khaio nini ani kaisa contribution bai kaisa borokni jibon hoito tei kaisa mwnwinai, bobo kaisa manchinai lama wngwi mano. Aboni bagwi chwng borok bai borok wngwi bwchaya hwnkhe bahai khe future o chini borokno chwng toiri khai manai. Aboni bagwi chwng je je kam phano khlai tu, aboni pasapasi chini borokno nainani bo chini je kaisa responsibility tongo, o kortobbo no jotono palon khaina bagwi ang chini joto hasteni lukurok thani ang koboknai. To abai khe norok bo chuba di, ang bo chuba kha, kaisa borokno chubaman pore je kaisa bwkhani satisfaction abo obosoi norok manai, to jotono ang hambai. Bini sori khwnai bortomano bahai obostha. Quarantine pai tlangman phuru kai.